EM Bangketom MAC Innodapan COVID-19 ake sokelong lokajok ni thompen ni kreplian Karbianglong Autonomous Council kanghap kapabat. Lockdown awarsai ki MHNC Meghalaya Sarkar pen Karbianglong arlo kaching thurasayamo kideng. Ingnam ke mandat Serlong Chor Medical Subcenter along KSA Kahumridam. Kardom peni prantam bertalong penili samijili hansepi non bertang tonpen arjik tha. Assam along realong ta COVID-19 ke soki jumput apor hot kedamtang jakhong ni phai pho arni Karbianglong Autonomous Council EM khonsing rongpi lapen ni phai throk arni puthot EM banghini lapen MEC Nuratuma COVID-19 ke song thekelong lokajok ni thompen ni krepli an Karbianglong Autonomous Council kanghap pabat panthu kedamtang jakhong ni phai pho arni Karbianglong Autonomous Council EM khonsing rongpi aphan corona ke so ang theklong det pen puthot jakhong ni phai throk arni le thota Karbianglong Autonomous Council EM Amar Singh Tiso EM Rup Singh Teron lapen MEC Ram Singh Timung aphan COVID-19 ke so ang theklong pon det pen aphia bangki Karbianglong district along ta community transmission ang dengnang letang lopu chini ponno Bangso jok Karbianglong Autonomous Council Secretariat asai hemsitami nithom kangkerpon adimalong nikri plian pabat ponthusi kewangji jakhong ni phai krisir kep arni ansi ingpuponpo Halapu West Karbianglong District Kheroni Police Station along Saiki Klembom Bhobesh Kakoti Sondip Singha lapen Maharashtra pen kebang home quarantine kedobom hunmili rong pipi atuma phanta COVID-19 ake sokelong ang theklong ponthu Halapu di Mahasau District COVID-19 ake sokelong aphai kilong pon bomajok District angkangpi nikri phia pharman ingkir pontanglo lapan West Karbianglong setami Hamren Bothat langso dongkamukam lapan Kheroni Police Station angkang abangta ingkir pontanglo Bonta Dipu rong sopia bangke kaya tengsi ingkir dondesi hithikulat municipegoni pinlang Lasi methang along riabang bangso corona ke sopan kachapajok ponjapan prabjin pen kangkir pon kinang sot Kheroni pen Mohanteron Karbianglong Live Karbianglong lapen Meghalaya ahoy along adui ahoy kachepet alam ki non puanta judone plengonesi non puanta dobomlang ahoy alam ki thertip ka vedera jok Meghalaya state pen Karbianglong along le nangkecheraiji abidikang lemsi non puanta nang klembomlang Lason si non malom det piadang COVID-19 ake sokang nang klobajok det piadang along ta inkir klingno Det piadang kangker kling apor hot varsai kimi nang CNC Meghalaya Sarkar pen Karbianglong arlo nang lutsi ason kacheng thurasaymo nang dengbor ibomno Lason si Chinthong MAC constituency angkang aro Meghalaya pen Karbianglong aduya hoy pen kilometer krep hoan nang lutchoksi umat along lang kaching lodim nang selamno Bangso ka selam hot rat tumpen kham khedonno Bonta Meghalaya Sarkar pen radapan ke ther lapen jakong pen thursi selambor ilong Lasi jong si Meghalaya Sarkar lapen Karbianglong Sarkar atum chingki je thampen ki thertip ave pulote kebangji lang arnita lapuson asai nang dengbompo lapen jong si Karbianglong Autonomous Council pen alu ave pulote Meghalaya Sarkar pen kaching thurasayamu thang tanang denglong lelopusi prabjin pen chingki je thanang popusi radatum pen Karbianglong Autonomous Council apan tuning repon Ulukonchi pen himari rong phar Karbianglong Live Serlong Chor Medical Subcenter Prabjin pen kaparing thuji aphan jengkha ke se aro ahin pen Karbianglong Autonomous Council okpran kelang asai kamaphan kachoning ri padopon Hamren constituency kaparlo Serlong Chor Medical Subcenter lake abarem asam okpran kelang a minister Karlitang Samsung hanse ki do hot kimrang ponno Bangso subcenter ki kimpon laki inglong arlo ka jokedo arat ke so ki un ea hot tong sakot se kasilang abarsa ki pipon jep hanse panong piponno lapen adung arai ki do kiduk ke lang arara tumta se kasilang abarsa long popuse ning chaparong rentilo Bonta la Bangso Medical Subcenter along ki kim kerang patang era pini arnianda doctor nurse atum kidam dedet ajok ingnam chamandatno Bangso pathak rat atum kachoning riating election nang kelia por hotlute arleng ke the atum ta prabjin pen nang papleng pipopu chechak chot po pangsam rititi Adak ajahang atum tabang ni lo apan ga adak medical nang facility bolon ta bhut nang phai po pal anda chak nun lu sa bang la he ta bang ni le da
ason duai doru brin ta thang nang khang thi asino la ahem da pangram ai lo ahem ta dong ke hinu et lo Lasi lahai hui akisung ke boya puthak jengkha ke se aro tumta ingnam ke mandet serlong chor medical sub center along kedamtang jakhong ni phai trok si arni humri damsi labangso sub center puthot kapareng thupen doctor nurse ki pipon thujiaphan ke se jengkha aro amaiphu bilton ronghang ahin pen karbenglong autonomous council jasemet okpran kelang asai kamaphan kachening ri padu dak arat rong kep kri phorat do da sami alang tung ko ani ki sungnang sami ladaka arat ma sami consular sor pen langle pen consul sami te charge responsible ko lasi dak medical in charge ko modloma lasi hala phan sami alang phan chunu lo la pen alang liu sala kam klimek the pulong te alang li yem be duni ka ta kam lo ani lahai ni chelai khelang li lahai department lahai withan department na peng lahai subcenter selang li doctor ko thai ni alang li lahai chelang li pana jag din chelang li pon be alang li em ki dota kupi kam si dolang ke lasi lason chelang ke lason chumri ke em rada phan lai ke em ke itum KSA pen same ditum jengkhat ban same ali phan same em arun basun ni putame ditum diman lo News Text Report Karbianglong Live Non malom sa dihina mo phan bertang ton panik sinang Pangchou Stationery Humri damra langdamik tha labang so kuladalo nanglitum kerang sor hormuan long iji lake ason kecho hormu nangli hemarlo kapang jangjia phan kenang sor hormu lapen kapre ka son nanglitum longpon iji humri damlote nanglitum thek ilongji lasi humri damik tha Pangchou Stationery ka humri dam nang jadim lake rongkhilan dipu manja road Don Bosco Higher Secondary School adu dipu Karbi Anglong Dihina mopi putat bertar juponte lonang Hamren rongsopi angkang RJ nang chelar bomno Hamren Municipal Board atum ben ki claim nang ji asondo anta claim pombom se havar ara rapan akejoy dopon bompo CM Dream Project pen hem thepo long thom ki kimpen dipu dongamukam along anke tang et pen kapathu asondo an joy ki pen risonim so atum chingrom dam pen kapathu ke chengpon longlo Isibet askim ki deng ponalong West Karbianglong rong sopialong tangka ki komnai lapen ahem ki binai ki kim adim non an ki kim kapatang tedet aputhak kedam tang hamren rong sopialong Karbi lo charli asong mate kese atum humri dampen ki kim ponji kalisi ahem komchen kangram so sonse thekpon long Labang so puthak Karbianglong life pen pachetak set up hi Karbianglong Autonomous Council Kachari CM Tuliram Ronghang alam toy kipi thupen jakhong ni phai troxy arni Hamren Municipal Board Chairman Biren Tiso Vice Chairman Hetsing Rongphar Ward Commissioner Basateron lapen Lahore Kro atum adimalong humri damsi puthot ki kim kapatang ponjaphan kebangji achiklo ni phai krep homate Independence Day apram kenang sot aheman kapatang ponjaphan HMB Chairman Biren Tiso pen lamthe jai na long bangke de penang ning kan pen si claim pon lo ta non bangke je non ki wangji tarik krep ho pai chiklo 15 August phang si kapit tangia phasi lituma CM sar ka hai mata pon lo la so ku thak si pena dik pena bang so hem wiring pen ke chenglok la ka do ka we ke tangte kwan si ke dolang ma ka we lang ma la so farman bang pena bang ko pena dik bang pen si lai hu hormunang lang ko la so nang lang pen la un an ke prap dapat tangia phasi alang tin itu Hamren Municipal Board abitung pen arniwang tim Karbianglong atumle lam kachiki kling pen Karbianglong atok anu an ki claim kachipaduk ason Hamren rongsopi angkangta Clarchen Popusi Ward Troxy Arat Ningche Thepen Towar Chelang Renti Hamren pen Daniel Inghi Karbianglong Live
Kedam tang jakhong ni phai troxy arni Mahamaya constituency kaparlo dokmuka along kedo Mahamaya anglong angsong arnam kardom ahem along kisang ahem lapen gari kapasang ahem kikim jiaphan MLA Jairam Ingleng arideng pen long ekisom masailong dokmuka municipal board chairman Biren Singh Tiron BDO Biswajit rong piatum pendanglok BJP klembang piatum ta chitongdon Lasohot MLA Jairam Ingleng lam theke ja tengke bangso hem laki adarsha asama scheme pensi kimponpo lapen lakya patangkata panongponlo anparta bangso thanmate arnam kardom ahemalongan kedam kebangke joy keji aphanpura kemesen atowar prabjen pen kuti isya tangka pen towar silampon popusi MLA Jairam Ingleng chichak tekang Taga bangke guest house aso di situ po, lapen parking place dopo, lapen mondir long kedam ari ake ngacing roy iadim, pakatan tiap lax, 10 lakhs di 10 lax skim dak kilo. Lapen asam dorsan pen laso atua, nonili tung kebang aling pen kebang atua, pen tu pecik lakon, kata kuti sosial tangka piat. Lahai asai laki Karbianglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang lapen Assam Chief Minister Sarbananda Sonowal akira pensi Klemponlong Loputa MLA Jairam Ingleng kachoro pajerpon Dongmuka pen Samsung Inti Karbianglong Live Pini Pramtem Aberta ke lepas sekang toniglo dome thakme Kardom